No hemos aprendido a vivir en una convivencia pacífica con la naturaleza. Y no significa que la naturaleza no sea pacífica con nosotros. La naturaleza es como es, pero a veces nosotros, por tratar de dominarla, por tratar de acomodarnos a un lugar, pues la hemos vulnerado y no la hemos tratado de forma pacífica. Y eso hace que nuestro mundo, nuestro medio ambiente ya no sea de la misma forma como antes.